cái cặp tâm kia nó phân đồ đọc bì ở khi nhóm cô về phân cặp rơi bà luôn khi nhóm nâng chê tử hít bà nâng đát tới ấy cô về thơ sầm đánh chì xây chì bố hay chẳng tên á bà cha đó là phây phây dương mình rốt tới đuôi bớt bia sẽ cắt dương chọc សូមគោរពនឹងជំរាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនលោកយាយលោកតាដែលនិយមតាមដានស្ដាប់និងទស្សនានៅកម្មវិធីរឿងខ្មោចក៏ដូចជាកម្មវិធីរឿងរន្ធត់ដែលរឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះមានជារឿងរ៉ាវពិតខ្លះជារឿងរ៉ាវដែលនិទានតៗគ្នាខ្លះហើយនៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរយើងមានរឿងរ៉ាវពិតមួយដែលលោកកំស្រីម្នាក់នៅខេត្តកំពង់ចាមដែលគាត់បានជួបនៅរឿងខ្មោចម្ដងហ្នឹងគឺពិតតែម្ដង បន្ទាយសូមបញ្ជាក់ថានៅក្នុងកម្មវិធីរីត្រីរំធត់នេះគឺមានខ្ញុំបាទសេមជំនួសជាអ្នកសម្របសម្រួលនៅក្នុងកម្មវិធីនេះរួមជាមួយនឹងកញ្ញានិងខ្ញុំពីយ៉ាកម្មវិធីនេះត្រូវបានទទួលការឧបត្ថម្ភមូស្ឌីយូឯកទេសរសាសម្រាប់នឹងសុខភាពផលិតនៅជប៉ុន 100% ធម្មជាតិបន្ទុំមួយវ៉ាន់តែកំងផ្លៀមដឹកដល់គេហាត់ខាងផ្លៀមសំណប់សម្រោះអ្នកឯកទេសព្យាបាលស្បែកមុខគ្រប់ប្រភេទទីក្រុងណាចលណាត្របមីនីវីឡាត្រឹមតែ 35,000 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មជាមួយប្រាំឆៃអូគីថាណាពីដើមទុនតិចបំផុតមិនសួរអ៊ំគេរៀបការអ៊ំតែឆ្លើយព្រះបាទសុខទុក្ខយ៉ាងណាអ្នកអ៊ំចាសុខសប្បាយជឿពីខេត្តកំពង់ចាមមកនេះថាអ៊ំស្រីបានជួបនៅហេតុការខ្មោចឡងពិតៗមែនទេអ៊ំចាខ្មោចឡងអ៊ំផ្ទាល់ហ្មងផ្ទាល់ដែរម្ដងអ៊ំធ្លាប់ជួបហ្នឹងអ៊ំជួបនៅភូមិឃុំស្រុកណាដែរបាទអ៊ំនៅ ខេត្តកំពង់ចាមស្រុកក្រូចឆ្មាឃុំទួលស្នួលភូមិមុខភ្នំបាទចាក់ខ្មោចឡងដែលអ៊ំជួបហ្នឹងគឺនៅក្នុងស្រុកភូមិហ្នឹងតែម្ដងបាទខ្មោចឡងហ្នឹងអ៊ំនៅក្នុងព្រៃតាមប្តីនៅក្នុងព្រៃតាមប្រែកទៅគាត់ធ្វើខ្ទមនៅលើខ្នងព្រែកនាំកូននាំចៅនៅជាមួយគាត់លើខ្នងព្រែកហ្នឹងនៅក្នុងព្រៃទេ ពេលដែលអ៊ំជួបនៅហេតុការហ្នឹងពេលហ្នឹងអ៊ំមានជួបប្រែប្រែអ៊ំការហ្នឹងអ៊ំហែកជាអាយុជិត60ហើយអញ្ចឹងចង់ឲ្យអ៊ំមកនិទានរៀបរាប់ផ្ទាល់ដែរនៅសាច់រឿងតាំងពីដើមទីចង់ចាប់យកកូនចៅមកនៅតាមអើវានៅក្នុងនឹងទៅគាត់រហូតថ្ងៃទទួលចាប់បានថ្ងៃថ្មីនោះ3ខាំហើយខ្ញុំយកទៅលក់ឲ្យភូមិឲ្យទលេ ឆ្ងាយដែររាប់គីឡូដីតាំងពីយើងព្រឹករហូតដល់ល្ងាចប្រលប់ទៅយប់មកមកដល់ផ្ទះហើយពីខ្វាយឡងដល់ទៅពេលបានថ្ងៃថ្មី3ខាំហ្នឹងតាក៏ដេញឲ្យខ្ញុំយកទៅលក់ទៅនឹងឆ្ងាយណារហូតដល់វត្តកំពង់កបីចុះនៅពេលដែលអ៊ំស្រីយកត្រីហ្នឹងទៅលក់ហ្នឹងយកទៅពេលថ្ងៃឬឬក៏ធ្វើដំណើរចេញមកទៅយប់តែម្ដង យកទៅលក់ហ្នឹងលក់បានពីថ្ងៃពីភ្លឺហើយប៉ាន់ដល់ធ្វើដំណើរមកលក់បានមួយម៉ឺនជាងហ្នឹងក៏អ៊ំគ្រៀតទិញអង្ករខ្លះទៅទិញហូបទិញស្ងោរសុបគេបានមកថងយកទៅហូបមួយកូនដល់ទៅពេលមកដល់ថងកន្លែងខ្មោចឡងហ្នឹងក៏អ៊ំមិននឹកស្មានមិនដល់ដែរព្រោះអ៊ំអត់ដែលខ្មោចឡងមកដល់ទទួលកប្រុកហ្នឹងវា លោតប្រៅជាស្រីកូនតែពេលដែលអ៊ំត្រឡប់មកវិញហ្នឹងគឺវាមានអ៊ំអាចនៅចាំបានឬក៏ស្មានបានខាងក្នុងប្រហែលជាប្រមាណដែរអ៊ំចាំមកដល់ហ្នឹងហ្នឹងប្រហែលជាយើងម៉ោង 6 ជាងប្រលប់ហើយប្រលប់គេឡើងអ្នកចកាគេឡើងស្ងាត់អស់ពីចកាអស់ហើយយ៉ាងងឹតស្ងាត់សូន្យអស់ដល់ទៅពេលអ៊ំមកដល់ហ្នឹងក៏ប្រុក ពូវាលោតប្រៅដល់លោតប្រៅអ៊ំបញ្ឆោកង់កូនធំដីអឹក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 
phun cho bay được gặp lời cắt bay cho lòng cắt màu phun quỳnh hơi ông miền thọ lời kề như vậy đồng nào vì phơi nắng vì một màu đại thế ông tan nắng vì phơi gặp tiếc vì phun vì tỉ lệ máu vì vì phun tỉ lệ máu nắng phơi gặp tiếc để bo màu chả cá cha màu chả cá và sợ bay đi màu chả cá phong tư tư chơi tư thẹp bay lại ông nơi luôn cắt bay nắng bay song khang tam phơi gặp tiếc nắng ăn miền tiếc ấy tôi thật sao miền tập đây hỏi ta tập về ní ông có click cất à thằng không mau cái bánh chao pi nên chạm phơi nắng ông có click cất thằng nắng nó chọc con nắng đánh cái bọc nắng cái cọc tâm kia nó nổ đầu pi rồi khi ông có về click đầu click tư là không mau nhưng bị lon men ấy lon men là từ lon nó thòm chân ư mau rồi mau ngập mơn cả bắt cặp rồi prau luôn khi ông nâng chết thì hít cái bao nâng anh rửa ô cong tự tự nâng tự này con mai con ơi cũng ở khi ông phơi cũng ở khi ông khai đó là bây giờ chết tập phứ qua nhà lui ta sầm lên cả bắt cặp rồi prau hoặc mơn nét om song khang phơi mà con chúng ta chỉ cần luôn thom nâng trong gì là luôn om nâng rít thom lang được không à vậy đấy là ព្រឹងខ្លួនទំខ្លួននឹងឆ្មាតួខ្លួនព្រឹងទាំងអស់ក្បាលអីព្រឹងខ្ញាក់បាទចុះសំឡេងដើរកបិតហ្នឹងមានឃើញជារូបរាងមនុស្សឬក៏ឮតែសំឡេងទេអ៊ំអត់ហ៊ានងាកមើលទេខ្លាចណាស់អូសតែចកូតកង់រត់ទៅត្មងទៅសិតតែព្រៃកាត់ត្រកកាត់ត្រាំងនឹងលឹងអលុះអស់ហើយកង់ចុះអ៊ំនៅពេលដែលអ៊ំចាប់ដើមទៀងកង់រត់ទៅនឹងនៅតទៅមុខទៀតអត់មានលឺសំឡេងកាត់ព្រៃកាត់ព្រៃតាមដេញតាមរហូតទៅហូតហូតហូតអត់មានងាកមើលក្រោយអត់ហ៊ានងាកមើលក្រោយព្រោះទៅរាប់ហើយម៉ែតទៅណាទៅឆ្ងាយណាម៉មដល់កូនប្រែកប្រែកមួយវាគោគេហៅប្រែកថ្មីហ្នឹងនៅដេញតាមយើងនឹងប្រើថាគួរឲ្យស្ដែងហ្នឹងចាស្ដាយចង់ថាអមអត់បានងាកមើលក្រោយ កញ្ញាពិយ៉ាបើសិនជាលឺសម្លេងអញ្ចឹងហ្នឹងហ៊ានងាកមើលក្រោយសម្បាយតែរត់ទៅមុខក៏រត់មកទៅដែរបងចប់ជើងនៅទៅណាហ្នឹងវាឈប់ភ្នែកទៅហ្នឹងក៏នឹកឃើញដល់ខ្មោចអើគាត់និយាយថាកូនហើយបើខ្មោចឡងក៏ងាកមើលក្រោយតែងាកមើលក្រោយកូនទៅមុខអត់រួចទេវាមកយកព្រលឹងយើងអញ្ចឹងទៅយើងឈឺជ្រុះសក់ក្បាលអញ្ចឹងហើយក៏ចាំពាក្យឪពុក គុណហើយគុណម៉ែគុណអើកុំឲ្យខ្ញុំភ័យកុំឲ្យខ្ញុំខ្លាចលោកតាហ៊ុនទួងលោកតាពុកម្បែងសើលោកតាភែកចាបន់ទាំងអស់លោកតាភែកថ្មីហ្នឹងទៅដល់ភែកថ្មីហ្នឹងបន់ទាំងអស់លោកតាភែកថ្មីអីដល់ទៅដល់អាចំហុងចុះភែកថ្មីហ្នឹងបើឈរកង់ហ្នឹងនៅកັບព្រៃរហូតបើដល់ភែកថ្មីហ្នឹងទៀតកាប់ដេញតាមយើងរហូតចឹងបើណៃដល់ក្នុងចន្លោះដែលអមបានលឺហ្នឹងគឺជាតំបន់ព្រៃសត្វអត់ព្រៃសត្វអត់មានទេព្រៃអ្ហ
long ôm bật bật cặp đôi kia ôm đăng thắc mọi lo ngay mà nẹt cặp chơi đây ăn miên mà nứ phớt mà nứ ở hải bà cha tụng phớt mà nứ nâng mọi bị chân nhưng mỏng bạn ôm chưa thả mọi lòng bật bật mà ôm ở trong xu bị chè ôm thích bẹp quan đang ở ôm được lang thang đam than vào sân chia dương nghị mờ cào rồi cả dương mờ mọi cái dương tây một ọt rồi rồi cả dương chư chư sợi nâng à nâng vị chi chùm nưa môi này để cha cha hình dây nó dân ông đại bàn thuật chụp đến thà ta miền đại chân miền đại ở đây miền đại không miền chân đại cha miền chân dân nghĩa mơ khởi mơ sắp mà không biết thơ cả hai cả hot về thơ mà thơ năm ngày về liên đát tới lấy câu về thơ sầm đánh chỉ say chỉ pu hay chân ta nè bà cha đo tập thấy thấy dân mình rốt rốt tới đuối bốc về thơ cắt dân chọn ông chưa thằng nắng ban là chăm ta ô ta ta cột con nó là con mai con ơi con tới con mai con ơi và cái là nó đó và cho con bé con tinh con mai con ơi cũng ở khi em phi cũng ở khi em khai ta hôn tuồng tinh đâu có nắng đó là về nên tới lên tập thì thằng nắng về để ông cho lon cho đó phun hết cứ lên lưu xem lên chặt rồi ăn miên phun đi ăn miên phun đi ăn miên tẹt không rất là phi cho sầm lên này bắt nó bắt nơi để ôm thật nơi không phơi nó nữa đấy rồi dạng mệt này bắt sầm lên gặp tam phơi nó tam phơi tiếc nó phân nắng nắng mà đo nắng dùng cho phê đo máu nhầm tua con nắng tụt bẹ con bẹ dùng phong ấy phong nắng đó là dưng
nơi con mai con ơi đó cái cho phê đó là phê đi tới dân bạn bây giờ ngất sốc món đó đó nó khai với tụng phiền đó khai với tụng phiền cô lao thì không phê cái đó con lao không phê lao mà lớp bạch lời chị phèm lời thả mũi á bạch chị phèm đó là bạch chị phèm chứ sao cô chứ là hôn nực lúc mọi người còn vậy là cô nói bởi dân ta chương thoáng, ta cáp thoáng, con công nghiệp. Mùi trong đằng tháng lâu nữa, vì sống công máu cứ miên trăm nâng sắp rồi còn nợ về đã ông chụp hẹt cả mọi lâu nữa mà ông khơi lâu dạ, bài chụp trăm nâng. Dạ, ạ, cái con lâu ta tiếc, là tiếc mùi. Và nên là ông lâu mau nâng lâu và bài chụp hẹn không mọi bị lâu nữa. Ở dân chỉ lắm lâu nâng nơi nơi. Chúng ta khóc lời nâng. Dạ. Bà hai dạy khám ơn lời ông á. Trong bông khoan phần này ông ấy chẳng hết này. Miền chẳng ta khôn ông chắc. Lưu phần là ông ạch chưa. Vì ông này tôi là hốt là ông miền phần đây khôn mà khó ông ạch chưa. Đâu mà phần bay chỉ phép phần thầm mùi đi. Mấy cổ phần đi hay đọc răm. Mà nực đó chắc chắc. Quạt dây mà tha. Bởi dương ta cắt chăm thoáng ta cắt phí đó chế tự. Bởi sao dương ta chương thoáng đâu. Tên là phải để ông chụp lời chỉ bằng chẳng nó không chẳng nào bằng ông chờ lời trái rồi gần mệt này nó lời tầm bằng nó này ông nức đó mọi ư còn dây chẳng nức cười nhỏ anh ta chương thoáng nó không phải cả anh thật phải ăn miếng tét hay ta mui mình nức anh nè bà cha là chẳng ta chương thoáng nó hai ca nó ông anh đã chăm bán được tôn và hai chị mau của mình đó và hai chị mau còn bảy chiêm chật muôn ấy con chật muôn chụp ấy bà chụp ngựa đá vì ngay đấy nó con còn đặt mọi lông hoặc cả lốt đây ấy bà thế tạm lông sải việc cặp thấy thà xia luôn cho lời gạt tia dương của má mà bắt nắng thoáng thương là hôn máu ông ọt bàn khơi chỉ tập tập hiệp rụng riêng ấy tay tôi tự ọt tới lư đây sầm lên sập sạp đó lư ta sầm lên cặp thấy bông son hàng mà thà hóa hóa mơn cả bắt ra mong rau thà đây nhỉ mà nhóm đập cổ prư sờ bò đấy ông trong chơi bóng bay chỉ trầm mánh xua là prư sờ bò luôn mà ông trong trong đang chỉ nói đang tích bớt sân chỉ ông chơi rất lâu khó đại ông ập đào được tích hàng chơi vẫn là ông bữa tam ca vô khơi mà ông đào phao xế ai chụp hai ca ông đào miền băng cái hàng băng khoai băng khoai chào miền thẹn băng tơi thẹn không bơi bơi sắt đá thấy đang chơi thông thông nơi không nâng nó còn chuẩn bị nếp bia bận đào là dạng đào trôi tới chuẩn bị nhà mùa chẳng hết là ông à trôi được không bơi chơi dạng tới rồi cái tới đầm bon này miền mau chơi đầm bon này cua dạng bơi lại là nâng bia chẳng đây bớt xanh gì ông mà chơi được lời khó là ông là ông tư kịch đã chắc chắc còn dây mau chẳng tụ ông chết đã ô con tư phơi tút mũi chết đã tư lâu bà hai đi dương pi cái lỗ đấy khơi phơi chỉ kiêng phẳng khơi phơi chỉ kiêng phẳng bạn à miền tôm kề nó chạm sợ rồi cha bà là hai là hai lần lư cho nó về là ông khơi phơi chỉ kiêng phẳng nâng trong khi bông ông nhìn nơi là khơi thác mọi nơi nơi lon to từ một tiết đưa cả ông cả tháng hột hào ấy chẳng hạn ông trà ông đăng thà về nơi lon về thơ ở phơi bay chỉ pram nâng về nơi lon dương đó là ông mau đang khơi phơi chỉ kiêng nâng cơ nập thu không chất rồi ông khơi phơi chỉ kiêng sai và cô dây đại là hai phụ xưa đôi chui phong mọi lông phụ xưa nó nhẹ xong lại phun như môi om này cha thế nhẹ từ lề nhẹ từ lề cha nhóm sấy hai quạt nó lên quạt này cái bài nó rồi còn che từ sấy hai cha hai từ tê thôi cha bỏ khơi phơi chỉ kiêng nâng che hai từ tê đâu đây men dọc phun mê con om nơi nông ăn men tê tê này hai chỉ bằng man cả lô đấy ông mới tới được chịu về đó lo rồi quen ngay à con vì lệ của ông ta mà ngay còn nghe cho xa thầy từ mấy bay khăm thầy từ mấy bay khăm ông ta lụa nó do từ lụa ơi môi kì từ môi bà cái hiền tinh mà mơn chiêm nâng mùi bay khăm nâng bởi dân lụa ai nhẹ hô kèm hiền tinh thế khăn pram rồi nâng cái tinh từng mua tới cái ai thăm plastic máy lốt nó cái lấy mấy lốm nó có đây bị khai khăm mọt đấy là mà
À té thấy giờ tới ới môi hay. Lập quên ngay. Ở trầy rồi luôn nơi ta ôm chẳng. Dạ. Ba ba. Cái mấy ôm rất tận năng kia chứ môi trầy. Thấy giờ tới ới môi hay ngay tới ngay. Môi vẫn nơi chua mặt lẻ. Hay ôm nơi trong phỉ nơi phệ trong phỉ đây nưng. Ta ôm ăn cật ba ni na, lâu đã ôm thlop thlong cật cả lò mau nưng. Mần đai miền ấy tê, bần đai nưng đó pê đã ôm bán trầy đầy nưng giờ tới lụa hay. Bần ôm chụp hạt ca nưng cật lăng thì ai bắt quol tới nưng trầy đầy đai kê căng rư có kê thải ca. Ôm miền cật đó pê chmật nưng ấy, lụa pê đã ôm chụp hạt ca ôm. Ôm ắt mang cật thằng chmật nưng tê con pô ôm ắt đai đả pê mau nưng phòng. Tục mà đong nưng kì ừ về nâng chỉ cái đánh ai từ từ ngày nào mới ông nói không phải bị ắt phong là ắt nó bây giờ mình từ con bị ắt chẳng từ từ tại anh của mình kịch thà không mau chứ bộ ông ắt chưa đấy bị đau mà ông ắt chưa không mau lo ngay đó là bật nâng ông chưa là đã về tôi tôi sẽ học xuân nô chết ô con ra tôi tôi đó bạn khơi quạt này chăm sự quạt tại chụp nó bạn chụp của xuân mệt tên được của xuân lại lại được không của xuân mệt tên xuân mệt tên cha quạt này chăm sự quạt khát mệt lòng à khát chảo luôn quạt này nằm viên sài nó nằm dục nơi quạt nơi tam mọt phải chạy xìa bị nhom mau nó quạt nơi tam mọt phải pi piem chỉ lẹng chân mau mau nhom nơi chân nó quạt con mau chạy cuồng bay vậy đấy nụ hồn tuông quạt con mau chân chân mau ăn phải chắc con mau mặc từ xưa nó còn nơi thơ sẽ mau khăn này anh ấy phải chân phải chân phải con chân chị thua mà đa bao ông play nó không mà thua đậm nào tới mau chị nhập ngõ bằng tay ông mà ai hoặc đang ta bị còn cà phê giúp được ngày nông tiền chứ bây giờ là cà phê tháng ngày đại ba nó từng ngày nắng nó ăn nó trang mà tư chỉ môi mau bị cặp thì người lớn mà phải con chưa tóc máy trời hơi thâm sắc tịch vinh ngày mọi lần cả na từ nắng ban phục nắng của mình chưa thật mọi lần ban này thật mọi lần còn nó cứ chọc trầm bè ông ban chụp chỉ môi nó cũ xưa dạ bà bạn chọc chầm nắng bạn này thà sầm lên con đồng pon đại tam lon ốm nó cứ bật nơi trầm nắng tại bật nơi trầm nắng thầm mòn bà bạn chụp nữ hay lên lon bạn xin sai lang ấy ông miền tây xa là bon mơ mà xa tiết để cặp chờ cặp rầy nó được cặp mềm này được gọi chẳng sai mình lầm láng nó con non ông tư hơi do thăm plastic môi ao màu nắng miền bắc ấy mà ta sai sọ đang chơi nông rầy nó cứ nơi đợt này nó xia phải là kia hôm nay tầng ăn miền đó là lịa lót ấy môi chẳng phải trẻ thật mọi bật chỉ lông ông sợi mà chà nhầm thang chẳng đá nhầm thang và có thể mọi lông bạn ọt miền bạc còn ai mơ ọt miền bạc chờ môi vì là người bồn phì từng xoan khang cô nói đó phơi bay chỉ phém đó và lông lăng tới bên nơi thầm môi đã miền bạc chỉ tiệt chẳng bạn thật bất thầm mong bạn ông chưa thật mọi lông mẹn cũng thật mọi chân chơi lông ngọt thật hỏi ông cho là thằng này thằng ngoan, tại hai không ai chơi lớn cho sấy về lớn lắm. Đó là chụp ông chụp hạt cà nó luôn ấy, ông chặt đang chừa nát. Chà, bạn ông chừa. Nhóm đập sạch rương đang bị đau máu đôi chỉ tràn máu đấy, ông ai đang thà chụp ngay đây để không ai tam luôn ông hốt này nó miên dạ tê của man cả lâu đại đâu. Năm của man cả lâu tới côn về tăng bị dương máu của môi chiêng máu nắng, tê của lúc nắng là hốt đó từ máu. Đọc chiếc bàn tất cả ông sẽ đây cô tại ô con đọc của sướng là ông bà bà mà thân là của sướng bà chăm sướng bà công tại ông ọt phần sẽ khai của sướng đang hơi bởi mình ban chụp của sướng đang tê khám áo nhưng mình đang được tam lòng ông đó nè đánh ông tại đó làm gì nè đánh tại đó lạc phải chứ đánh lạc phải chứ bà tao nóng mẹ tao đó lạc phải chứ bà ọt con nè đó là ông sẽ đây bà ban chơi mà cho rùm mì tiên này riêng đồn thốt nằm bây chai chai đó là mai bóng ôn được không để trái đi ai chia trong cày nấy dương nhóm miền chia gần chọc thả bị ca bệnh tịch bệnh tuổi tại ban từ tuổi ca ôn bệnh thom pi mà cha ôn bệnh thom miền đôi chia most view ai cái tên thay ra sao có phim nắng sầm rõ hoa lát nơi bờ tây chập pon mười rưỡi phía rồi đại bạch trai cả bị chia tầm nợ trong cày bằng khoản
Chúng ta có thể trở lại với chất sáng dạng lần ổn hơi tự tốt bán mê đại đó chứ rắn đại kê tự tốt qua tháng chia phá là tự phá là đại kê rồi bỏ chất phần. Anh lời nít, một sự bí dụ, trực bán chưa chạy đòi sẽ trầy rộp liên lưu bị phục lộ. Phong bà mà trả đây, ổ kích thân à, xong phí rồi bỏ môn thòm chết, chuột bằng bạch lấn, cầm chạm mê rốt, cầm tu rồi mỗi nâng rốt sẽ trầy rộp rộp thêm. Tí cơ rộng ạ cho là nạc rộp, miên lụa chịp ta là quen, bài vì lá, đại miên làm lấy trâm tại bây tất rãi Okitana chấp đá mà chi bằng cam chỉ mùi franchise Okitana bị đam tôn tích bóng phốt lúc nẹ nâng từ tuổi ban này ạ thạ tự giáo đòi tráng sân thật sân thôn xã bố đọc luôn Okitana cứ chia xã bố thôn mà chết xong lãng tỷ phren được chết mở rối vị rồi chúi chia ba rôk xa sẽ bay cổ bọc hết nâng chúi bằng mặt lần luôn thôi ai sẽ bay lưu ra luôn miền lần cổ ổn lấy lượt một cầm nạp xâm rõ nẹ ai cả tên chia ba một món một chóng một ạch rối nâng ạ lẹ xí chúi thua ai sẽ bay được bằng lúc nẹ sẽ bay thôn mà chết tất rãi thôn mà chết bật tôn mà vòn cầm móng phím đập đòn kế hạ than phím tôi xong chung là ông sợi và chỉ trong cái này ông sợi miền ở với bà đăng phía nhà cậu đôi chị cá thay lại nó còn tập đòn mà cha ô bật thông cam thì họ đại bà trong quân đề mà cha cam thì nó đại ban ơi ông nó ban mà chơi luôn nó ban mà bỏ sợi hương mà lồng nắng xong ở rồi xì miền bàn chạy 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 chung ở cọp đô chạy đầy bật na chạy khả nạn này phong đáy cảm về thi rệt rệt rừng thốt của bàn trên trông là tìm bằng chọc hai được chứ nét rồi xanh bà mà chắc phần là tập hòa nia nia mình tầm nạp rõm trong ô bộ thóm này cảm về thi rệt rệt rừng thốt ai thơ ca tùm đẹp tùm nông bằng căn phép rồi co tùm đẹp tùm nông bằng căn tù xăm ai có xôm chùm riêng chung đó bốc mai bóng ôn nở tam bằng đá khai trông nia nia phong đáy rồi xanh bà lục nẹ mình rương đại lục nẹ bán chụp tòa สำหรับการไปที่ในขนมติดใจนี้สมกรุบจูนโปดอลปกไม้บองโอนแต่งอ้อไอจูบใจสำนางหล่อสมบันหล่อในขนมติดใจนี้สำหรับปีนี้จำบัดเซมจำโนในเพียงปียะสมออกก้นสมจำริบเลียมอสบิยูไอกระเตยรซาสำหรับนักสกปรกผลักในจีปอนมวยร้อยเพริ่ยฟอมพรมจารายโอคิทานาทำมจิตบดเชียบางโรคสตรายครบประเภทสับปูดอกครูนโอคิทานาสไปคลือโรลงเชียบางโรคซาสไปครบประเภทตะไคร้ทำมจิตบดต้มวันเตะกระมังเคลียมดักดอกเกยหักทางเคลียมสำนอกสำรอกแกไอกระเตยเชียบางสไปบกครบประเภทดีกรมนาจรนักรอบมินิวิลาตรัมแต่ใบเมินพันปอนดอลลาร์แต่ปนกจับกระทำมาชีวกรรมชิมวยแบรนด์ชายโอคิทานาบีดามตนเต็กบมพอด